Sayın seyirciler, son yıllarda yaşanan küresel ısınma İnegöl'de bulunan gölleri de etkiledi. Ziraat Odası Başkanı Niyazi Özbil, Kurşunlu Göleti haricinde diğer göllerde ciddi su sıkıntısı yaşandığını söyledi. İnegöl'de bulunan 4 gölden sadece Kurşunlu Gölü'nde su sıkıntısı yaşanmadığını dikkat çeken Ziraat Odası Başkanı Niyazi Özbil, diğer 3 gölde ise ciddi su sıkıntısı yaşandığına işaret etti. Biliyorsunuz bilim adamları 3-4 yıldan beri küresel ısınmayla ilgili görüşlerini basına ve görsel yayınlarda sürekli bildiriyorlar. Bu 1-2 seneden beri akademisyenler düzeyinde, yani üniversiteler düzeyinde ciddi bir şekilde ele alındı. Ve bir takım konferanslarla, seminerlerle, slayt gösterileriyle insanlarımızı, çiftçilerimizi uyarmaya çalışıyorlar. Tabii ki dünyayı tehdit eden bu küresel ısınma İnegöl'ümüzde, bölgemizde tehdit ediyor. Biliyorsunuz İnegöl'de köylerde 4 tane gölet var. Bu 4 tane göletten Kurşunlu'daki gölette problem yok çünkü geçen sene sulama sistemi yapılmadığı için gölet dolu duruyor. Bu sene sistem kurulmaya başladı. Kurşunlu'da problem yok. Ancak Eymir Göleti, Şibali Göleti ve Halalca Göleti'nde su seviyeleri çok düşük. Yani geçen seneki sezonun sezon sonundaki seviyede duruyor hala. Bu nedenden dolayı bu sene bu sıkıntıyı yaşayacağız gibi bir görüntü var. Biz Bursa'da yapılan geçenlerdeki bir toplantıda yine üniversitedeki akademisyenler düzeyinde yapıldı bu toplantı. İl Tarım Müdürlüğü çağrıldı, Devlet Su İşleri çağrıldı. İşte bizler gittik Ziraat Odası başkanlar olarak. Ben orada bu göletlerimizle ilgili bir öneride bulundum. Dedim ki 3-4 kilometre uzaklıktaki yeraltı sularından bu göletlere su atılabilir mi? Bunun kaynağı ve projesi ne olur? Çabuk ivedi bir şekilde yapılır mı diye bir öneride bulunduk. Yapılsın, çiftçilerimiz yararlansın diye. Ki buralarda biliyorsunuz bu göletler yapıldıktan sonra çiftçilerimiz kuru tarımı bıraktılar, sulu tarıma geçtiler. Meyvecilik, sebzecilik oluşmaya başladı. Onun için kesinlikle bu göletlere bir yerlerden su atılması lazım. Bu çiftçileri rahatlatmak gerekiyor.